Hata sambutan, mandok hata ma sian amanta ni raja ni Sangkami, Raja Simbolon. Horas ma di hita saluhutna. Parjolo sahali, mandok mauliate tu Amanta na martua Debata, di antaran na bidang di lubuan na godang on, dipasangap hamu hami mata ni ari binsar ni Simanjuntak Sitolu Sada Ina. Di angka amangborungku dohot namborungku, ibotongku, saluhutna hamu pomparan ni namborunami na gabe i. Ia tulang mata ni ari binsar ni Simanjuntak Sitolu Sada Ina, i ma marga Sihotang. Jadi, hujou ma jo pomparan ni ompunta Raja Sigodang Ulu Sihotang, Raja Sipardabungan. Ro ma jo Ompu Kristi tu jolo. Ompu Kristian, ro ho tu jolo. Sian pomparan ni ompunta Sorga ni Musu, ro ma ho Parparapat, so. Angka na tua-tua ma jo. Sian pomparan ni ompunta Sitorban Dolok, ro ma Ama ni Martin tu jolo. Sian pomparan ni ompunta Sirandos, Simarsoit, ro ma sian Simarsoit, Ama ni Juli, ro ma tu jolo. Sian pomparan ni ompunta Si Raja Tunggal, ro ma Ompu Partogi Kembar tu jolo. Sian pomparan ni ompunta Si Orang Kaya Tua, ro ma tu jolo. I ma Ama ni Ester, ro tu jolo. Jadi dos rohamuna da. Jadi ala dohot do borunta te. On ma hami tulangmu mata ni ari binsar Sihotang, pomparan ni ompunta Raja Sigodang Ulu Sihotang dohot borunami dison. Nga isi be borunta? Nga dia borunami? So, boru, sian on. Jolo sahat do da ba, ala dua siala puli ate, molo sai da pe mangkatahon, ra hatanta ma i sude ate, dapotan sude ate, gabe, gabe. Naung huparsangapi hami amangborunami, Ketua PSSI se-Indonesia, Amangboru Brigjen Edison Simanjuntak dohot namborunami. Naung huparsangapi hami sude ma hamuna angka penasehat paniroi ni pomparan ni namborunami Sobosihon sian seluruh Indonesia. Suang songon i ma tu raja i Siahaan, dem ater tokoh masyarakat di Kota Siantar on. Mauliate di Raja Siahaan. Laos suang songon i ma nang di Hutagaol, ate. Hutagaol, ala adong ma nangkin huida hadir. Dohot tokoh perwakilan marga sian marga-marga na adong di Pematang Siantar. Siap ketua, Sinaga. Jadi, i do tabona. Alai unang salahon hamu da, ala atik be hamu, ate. Na huparsangapi ketua penasehat di Kota Pematang Siantar, Insinyur Saut Simanjuntak. On master of organisasi do on di punguan ni Simanjuntak on. Luar biasa do. Tepuk tangan do tu si Saut Simanjuntak on. Dohot namborunami. Songon i ma amangboru, sude ma hamuna, nga hubilangi sian nangkiningan. Amangboru Juda, amangboru Ompu Ginabean, natua-tua ni Simanjuntak sian Balige. Ndang i do, on do guru besarku, Ompu di Paradaton. Horas amangboru, horas ate. Jadi, ise pe di banaen i, angka amangborungku Simanjuntak na adong di Kota Siantar on sude. Alana torus do hita marsaor ate. Jadi ndang habilangan au. Mulai sian ujung an, sian amangborungku, Pandita Doktor Jones, amangborungku si Leo, sude, ala hubereng marloja-loja do hamuna. Termasuk ma Ulang. Termasuk ma Pandawa Lima. Ha? Horas amangboru, Siladon, Sianggian, sude do huida hamu na marloja-loja ate. Letkol Tumanis, ndang habilangan au da, so tung hansit ro hamu na molo so hudok pe goarmuna sada-sada amangboru da, tangkas do hita marsaor di Kota Pematang Siantar on. Termasuk kepada Ibu Wakil Wali Kota yang diwakili oleh staf ahli khusus, ya. Kami juga sangat berterima kasih karena Ibu juga hadir di tempat ini. Terima kasih kepada Ibu. Tu sude hamuna angka namboru nami paniaran di Simanjuntak. Molo mangalap boru Simanjuntak on, nang so boru hotang ialap, pintor amongku idokkon tu hami. Jadi hea do husungkun. Boasa songon i biarmu ingkon sai among dohononmu ningku. So tung muruk amanta annon, tulang ni amanta do hamuna inna. Alai molo adong Simanjuntak mangalap boru hotang, pintor boru hotang on do sipata na gabe mangalo tu hami. Inna lagi do. Hera na so hutanda ho inna ala rap tubu hita. Alai anggo helangku si Hendra Simanjuntak on, songon sekretaris terpilih on, luar biasa do. Nga dia helangku si Hendra. Merasa ada amang nga ate. Mauliate ma. Songon i ma nang bere nami. Pomparan ni Sobosio boru Sihotang, Sirait na Morajobi, sian Lumban Kolbung, Huta Marom, Porsea. Horas ma di hamuna angka bere da, pahupa sian ate. Ro do hami rap dohot angka tulangmu. I ma na hundul na di inganan. Torop do hami ro. Dihuti nantulangmu do nangkiningan parbobiru ala ni las ni roha. Hata ni amangboru, pir ma pongki, bahubahul nang pansalongan. Pir ma tondi ni hamu saluhutna, pomparan ni namboru nami Sobosio boru Sihotang, lujuluju ma nang angka panamboran. Amangboru na basa gabe taringot au, di taon 1963. Di na patangkokhon paru manang tambak ni namboru nami Sobosio boru Sihotang. Di na pajumpang au dohot Ompu Ginabean. Pajumpang au dohot amangborungku si Monang, anak ni mantan bupati. Angka hami ma rap naposo burju i, hami ma titisan ni angka natuatua di na pajongjongkon Sobosio boru Sihotang. I do ate Ompu Ginabean. Ya, mauliate ma. Hipas dope ho nga 80 na umurmu ate. Sai tamba ma, apalagi ma namborungku boru Silitonga ate, horas ma namboru da. Jadi, di tingki na marsombusihon. Di tingki na marsombusihon taon 2010. Ro do amangborungku Simanjuntak mandapothon au tu jabu nami. Asa ro hami tulang Sihotang di ulaon na marsombusihon i. Tangkas do marsitarima adat do hami di ginjang ni pangkataion dohot Ompu Ginabean rap dohot pomparan ni namboru nami. Na tangkas pada saat i, i ma di na laho patupa marsombusihon. Di rapot ni Simanjuntak di Gandaula. Pintor ditontuhon ma isi si Pardomuan na Uli, amangborungku si Pardomuan na Uli gabe ketua marsombusihon. Ro ma amangboru i, tulang. Hamu tulang nami, mataniari binsar do dohonon nami. Tangkas do hudokkon. Torop do hami tulangmu Sihotang, on ma hami ni. Jala marhuta di sude inganan do. Adong do di Sihotang, Negeri Sihotang Samosir, adong do i Sangkar ni Huta, adong do i Parlilitan, adong i Siantar on, adong i Jakarta. Ise dohononmu, ningku. Dihatahon nasida ma, asa denggan tapangke ma istilah praktis, ekonomis, jala tulang mataniari binsar na sian Sangkar ni Huta ma tagokhon. I do ate Ompu Ginabean, ala au do sian Sangkar ni Huta. Ini nangkin parsangkar ni huta. Ro jo parsangkar ni huta. Ro jo, naik, ro jo. Ro do tulangmu sian Balige hami sada. Ro jo. On anakku do. Pintor martelepon ma on tu au. Among, adong naeng, adong ro amangborunta sian Hutabulu. Songon on ninna. Borhat ma hami lobi hurang 200 KK. Manortor ma au pangke pasomen, hupangke ma baju-baju ni natua-tua i dohot tungkot harajaon i tu pogu ni alaman ni Sobosihon, marantaran na bidang marluhuan na godang, disi ma au martonggo-tonggo. Denggan do sabotulna. Pada saat i adong do komitmen ni panitia pada saat i na so setuju tu pembangunan na imariba. Hape didok laengku DM Ater, tokoh masyarakat, unang manimbil pomparan ni Somanimbil ate, tuan Somanimbil. Hape manimbil. Jadi nian ndang hucampuri hami amangboru, talias ma i. Alai didok rohanami songon on do. Mataniari minsar ni Simanjuntak Sitolu Sada i na pe hami na pinasangapmuna, ala na ingot do hamu di tona dohot di poda ni namborunami Sobosihon i. Jadi amangboru na basa, ndang ganjang dohononku be. Ala nga male hita ra ate. Dipinta-pinta dohot ditortor hami ma annon hupatambai hami laho pasahat tangiangnami tu Amanta na martua Debata, laos disi ma hami martonggo tu sahala ni namboru Sobosihon boru Sihotang, asa dilehon tondina i di hamuna angka sangkap ni rohamuna. Tangiangnami di tingki marsobosihon, nunga i dolok parbuhuan, i toruan partanggalan. Jumpang do na niluluan ni pomparan ni namboru Simanjuntak Sitolu Sada i, dapot na jinalahanna. Mauliate ma di Amanta Presiden na mangangkat Letnan Jenderal Maruli Simanjuntak gabe Pangkostrad. Gabe Kapolda, amangborunami, Panca Putra. Jala las do rohanami. Nunga gabe Kapolda Sumatera Utara, Irjen Pol Panca Putra Simanjuntak, amangborunami do i. Annon di antaran na bidang di loguan na godang i, pasahatonnami do hata pasu-pasuon tusi marhite ulos na ganjang dohot sitorop rambu i. Alai annon amangborungku, i dison ma hasahatan ni, hamu ma pasahathon i tu berenami, tu amangborunami Letnan Jenderal Maruli Simanjuntak dohot tu Kapolda Irjen Pol Simanjuntak. Ate amangboru da. Jadi hupajolo i hatangki, ai tipak rade do huboan hami parhitean ni tangiangnami, hombar di adat dohot hombar di uhum, ulos sitorop rambu i. Jadi annon amangboru, di na laho marsipanganon ma hita, pasahatonnami do dengke simudur-udur i annon, ai tangkas do iboan nantulangmu. Molo pe ndang jongjong hami, rap do angka nantulangmu, dison do saluhutna angka nantulangmuna i ate. Jadi las ma rohamuna da angka amangborungku da, ai marsaor hita di kota Siantar on ate. Jadi lapik hatanami, lapik so dohot bulung, somba jari-jari sampulu ma 11 simanjujung. Molo adong na pasintangku, bah, minta maaf hami, molo adong na pateguku, gabe huhindan hami, tong do minta maaf hami. Jadi songon i ma ra hata na jongkok sian hita ate. Dos ma rohanta angka amang ate. Jadi tahatahon ma ate sahat-sahat ni solu ma ate. Jadi ma dohononnami ma songon nidok ni hata ni umpasa, tampunak ni Sibaganding i dolokna Pagiringan. Horas ma hamu angka pomparan ni namborunami na tongtong marsipairing-iring. Emma tutu. Asa sahat-sahat ni solu ma tinogu tu bontean di Tigaras. Asi ma roha ni Amanta na martua Debata, leleng ma hita saluhutna mangolu, gumomgom panggabean, gumomgom nang parhorasan.